Le cheval qui courait sur les nuages. Il était une fois, chaque nuit, quand la lune argentée montait doucement dans le ciel, un cheval magique nommé Nimbus s'éveillait. Nimbus n'était pas un cheval ordinaire. Son pelage blanc brillait comme les étoiles et ses crins d'argent dansaient avec le vent. Dès que le soleil se cachait, il s'élançait dans le ciel, courant sur les nuages moelleux, apportant aux enfants endormis les plus beaux rêves. Ce soir-là, comme toujours, Nimbus regarda le monde en bas, où les lumières des maisons s'allumaient une à une. Il soupira avec joie. Il est temps d'apporter des rêves merveilleux. Puis il prit une grande inspiration, et d'un coup, il se lança dans une course folle sur le ciel étoilé. Au-dessus des toits, il galopait, et sous ses sabots, les nuages s'illuminaient de couleurs éclatantes. Il créait des arcs-en-ciel qui dessinaient des ponts lumineux entre les étoiles, et à chaque foulée, une pluie d'étoiles filantes tombait doucement vers la terre. Soudain, Nimbus aperçut un petit garçon endormi dans sa chambre. Il ralentit, s'approcha tout près du nuage qui flottait au-dessus de la maison et murmura doucement « Voici un rêve rien que pour toi ». Le cheval frappa doucement le nuage de son sabot et une lumière douce se répandit, remplissant la pièce de magie. Le garçon sourit dans son sommeil, emporté par un rêve où il volait avec des oiseaux colorés. Nimbus continua sa course, son cœur rempli de bonheur. Plus loin, dans une autre maison, une petite fille pleurait en silence. Nimbus sentit sa tristesse. Il ralentit à nouveau et lui parla doucement. « Ne t'inquiète pas, douce enfant, je vais t'apporter un rêve qui te fera sourire. » Il dessina dans le ciel une danse de lucioles lumineuses et fit apparaître des fleurs parfumées dans les nuages. La petite fille, apaisée, s'endormit paisiblement, rêvant de jardins enchantés. Sur sa route, Nimbus rencontra alors son ami, l'oiseau Luna, un petit oiseau aux plumes d'argent qui chantait chaque soir pour les étoiles. « Bonjour Nimbus !» chanta Luna en voltant près de lui. « Bonsoir Luna !» répondit le cheval avec un sourire. « Prêt pour notre course nocturne ?» Luna hocha la tête. « Oui, ensemble, nous rendrons les rêves encore plus beaux ce soir. » Ils partirent alors tous les deux, Nimbus galopant sur les nuages et Luna chantant des mélodies douces. Leur magie combinée créait un spectacle merveilleux dans le ciel, et partout où ils passaient, les enfants s'endormaient en souriant. Alors que la nuit avançait, Nimbus pensa « Chaque rêve est un cadeau précieux. Je suis heureux de pouvoir les offrir. » Mais ce soir-là, sans qu'il le sache encore, une étrange ombre commençait à s'étendre au-delà des nuages blancs. Cette nuit-là, alors que Nimbus et Luna poursuivaient leur course magique à travers le ciel, un vent froid souffla soudainement entre les étoiles. Nimbus sentit une étrange lourdeur sous ses sabots. Il s'arrêta net, regardant autour de lui avec inquiétude. Les nuages, habituellement doux et blancs comme de la ouate, étaient devenus gris et lourds, presque noirs. « Luna, regarde !» s'exclama Nimbus, le souffle suspendu. « Que se passe-t-il ? Les nuages, ils ne sont plus comme avant. » Luna vola plus près et observa avec attention. « C'est vrai, Nimbus, je ne ressens plus la magie des rêves ici. C'est comme si tout s'éteignait peu à peu. » Nimbus posa une patte sur un nuage, mais rien ne se produisit. Pas de lumière, pas d'étoiles, rien. Aucune étincelle ne naît sous mes sabots, Luna. Sans les rêves, les enfants ne trouveront plus le sommeil paisible. Que va-t-il leur arriver ?
Luna poussa un petit chant triste, ses plumes frissonnantes. « Il faut que tu fasses quelque chose, Nimbus. Tu es le cheval des rêves. Toi seul peux rétablir la magie. » Mais Nimbus baissa la tête, inquiet. « Je ne sais pas où aller. Les nuages sombres semblent s'étendre partout. Peut-être que cette nuit, il n'y aura pas de rêve. » Soudain, un souffle profond résonna dans le ciel. Une voix grave et mystérieuse murmura entre les étoiles. « Nimbus, le royaume des rêves est en danger. La lumière faiblit. » Nimbus frissonna, les oreilles dressées. « Qui es-tu » demanda-t-il avec courage. « Je suis l'écho du vent, gardien des cieux. La source des rêves s'éteint peu à peu, car l'étoile oubliée, gardienne de la lumière, a disparu dans un nuage noir. Si elle n'est pas retrouvée, plus aucun rêve ne verra le jour. » Luna regarda Nimbus avec une lueur d'espoir. « Voilà ta mission, ami. Tu dois trouver cette étoile oubliée et ramener la lumière. » Nimbus sentit son courage revenir. « Alors je partirai à l'aube, traverserai les cieux sombres et retrouverai cette étoile. Les enfants doivent rêver et je leur apporterai la magie, coûte que coûte. » Mais avant de partir, Nimbus fit une promesse. « Luna, reste avec moi. Ta chanson éclairera ma route. Ensemble, nous vaincrons l'obscurité. » Luna sourit en chantant une douce mélodie. « Je ne te quitterai pas, Nimbus. Nous sommes plus forts ensemble. » Le vent se calma un peu, mais le ciel resta chargé et sombre. Nimbus regarda une dernière fois les maisons endormies en dessous, où les enfants dormaient sans rêve. « Je ne laisserai pas la nuit être vide, » murmura-t-il. Alors, avec un dernier coup de sabot sur les nuages, Nimbus prit de la vitesse et s'enfonça dans la nuit obscure. Luna voltait à ses côtés, chantant pour illuminer leur chemin. Les nuages sombres défilèrent autour d'eux, mais ils ne ralentirent qu'à pas. Nimbus savait que chaque seconde comptait, car sans rêve, la nuit serait triste et froide. Ils traversèrent des bancs de brume épaisse, évitèrent des éclairs lointains et continuèrent leur course vers l'inconnu. « Où est cette montagne du sommeil perdu ?» demanda Luna, sa voix pleine d'espoir. « Je ne sais pas encore, » répondit Nimbus, « mais je sens que la réponse est là-haut, quelque part dans le ciel. Nous devons y aller, quoi qu'il arrive. » Le cheval et l'oiseau poursuivirent leur voyage, prêts à affronter les mystères de la nuit pour sauver la magie des rêves. Le ciel restait lourd et sombre, tandis que Nimbus et Luna continuaient dans leur course au cœur de la nuit. La lueur de la lune était à peine visible derrière les nuages noirs qui semblaient avaler toute lumière. Pourtant, le cheval blanc ne ralentissait pas. Il sentait dans son cœur que la réponse à la disparition des rêves se trouvait loin, très loin, au-delà de ce ciel obscur. « Luna, as-tu déjà entendu parler de la montagne du sommeil perdu ?» demanda Nimbus d'une voix calme, malgré l'angoisse qui montait. Luna battit des ailes et regarda autour d'elle. « Oui, c'est un endroit mystérieux, dit-on. Un sommet perdu dans les nuages les plus épais. Là-bas se cachent les anciens rêves, ceux qui ne trouvent plus leur chemin vers les enfants endormis. » « Alors, c'est là que nous devons aller, » dit Nimbus, déterminé. Ils se dirigèrent vers l'horizon, où une silhouette sombre se dessinait, massive et imposante. C'était la montagne du sommeil perdu, haute et menaçante, enveloppée de brumes argentées. En approchant, Nimbus sentit l'air devenir lourd, presque glacial. Les nuages semblaient murmurants, comme porteurs de secrets oubliés.
Au pied de la montagne, un vieux hibou aux plumes grises les attendait. Ses yeux jaunes brillaient dans la nuit comme deux petites lanternes. « Bienvenue, Nimbus, cheval des rêves », hocha le hibou d'une voix rauque. « Je suis Orin, le gardien de la montagne. » Nimbus inclina la tête respectueusement. « Orin, nous cherchons l'étoile oubliée, celle qui doit rallumer la lumière des rêves. Peux-tu nous aider ?» Orin poussa un profond soupir. L'étoile est bien là, cachée au cœur du nuage noir, mais elle est protégée par de vieux sorts, et peu osent s'en approcher. « Que devons-nous faire pour la retrouver ?» demanda Luna, ses plumes frémissant d'inquiétude. Le hibou hocha la tête. « Vous devez traverser 3 épreuves. Chaque épreuve testera votre courage, votre cœur et votre foi. Seuls ceux qui croient profondément en la magie des rêves peuvent réussir. » Nimbus serra les poings. « Nous sommes prêts. Nous n'abandonnerons pas tant que la lumière ne sera pas revenue. » Orin leur fit signe de le suivre. La première épreuve est celle du vent du silence. Vous devez traverser un champ où le moindre bruit éveille des ombres. Ne laissez pas la peur vous arrêter. Nimbus regarda Luna. « Nous allons y arriver, ensemble. » Ils avancèrent alors, pieds nus sur les nuages, dans un silence pesant. Le vent soufflait à peine, et pourtant chaque pas semblait lourd. Des ombres flottaient tout autour, mouvantes et menaçantes. Soudain, une ombre tenta de saisir Luna. Nimbus bondit, criant « Reste près de moi, Luna !» Ils coururent à travers le champ, le cœur battant. Le silence était brisé par leur souffle, mais la confiance leur donna la force d'aller plus loin. Bientôt, ils quittèrent le champ et Orin les attendait de nouveau. « Vous avez passé la première épreuve. La suivante est celle du miroir des vérités. Vous devrez affronter ce que vous portez en vous, sans détour. » Nimbus sentit son cœur se serrer. « C'est la plus difficile, » murmura-t-il. Mais Luna lui prit doucement le museau. « Nous sommes ensemble. Rien ne pourra nous arrêter. » Avec courage, ils s'avancèrent vers le miroir étincelant, posé sur un nuage argenté. Nimbus y vit son reflet, mais aussi toutes ses peurs, ses doutes. Il respira profondément et murmura « Je crois en la magie des rêves, et je crois en nous. » Le miroir scintilla et se brisa en 1000 éclats de lumière. Orin hocha la tête avec un sourire. « La dernière épreuve vous attend au sommet. Soyez prêts. » Nimbus et Luna échangèrent un regard complice. Ils savaient que le plus grand défi les attendait, mais aussi que leur mission était plus importante que jamais. Le sommet de la montagne du sommeil perdu se dressait devant Nimbus et Luna, baignés d'une lumière blafarde et tourbillonnante. Le dernier nuage noir, épais et menaçant, cachait l'étoile oubliée que le cheval magique devait retrouver. « Voici le nuage noir », murmura Orin, le vieux hibou. « L'étoile s'y cache, mais pour l'atteindre, vous devrez braver l'orage qui le protège. » Nimbus sentait son cœur battre plus fort. Il regarda Luna qui déployait ses ailes, prête à le soutenir. « Nous ne pouvons pas reculer maintenant, Luna. Les enfants comptent sur nous. » Le cheval blanc s'élança alors dans le nuage noir, ses sabots frappant la matière dense comme des coups de tonnerre. Le vent hurlait autour d'eux, la pluie tombait en éclats glacés, et des éclairs zébraient le ciel obscurci. « Accroche-toi, Luna !» cria Nimbus par-dessus le vacarme. Ils traversèrent la tempête, chaque pas du cheval illuminant un instant le nuage d'une lueur argentée. Mais le nuage semblait vivant, essayant de les repousser. Au cœur de cette noirceur, une petite lumière vacillante apparut.
C'était l'étoile oubliée, faible et pâle. Nimbus ressentit une immense tristesse en voyant combien l'étoile était affaiblie. « Ne t'inquiète pas, » murmura-t-il, posant son museau délicatement sur la lumière. « Nous allons te ramener à la vie. » Au contact du cheval, l'étoile brilla un peu plus fort. Un flot de lumière blanche se mit à s'échapper, enveloppant Nimbus, Luna et peu à peu le nuage tout entier. Les éclairs cessèrent, la pluie s'arrêta et le vent se calma. Le nuage noir se dissipa lentement, laissant place à un nuage blanc et doux, éclatant de pureté. Aurine, qui observait depuis le sommet, poussa un cri de joie. « Vous avez réussi! La lumière est de retour !» Nimbus sourit, essoufflé mais heureux. « Maintenant, je peux repartir pour la course du soir et faire renaître les rêves des enfants. » Luna battit des ailes avec enthousiasme. « Allons-y, avant que la nuit ne disparaisse. » Le cheval s'élança alors sur les nuages, plus rapide et plus léger que jamais. À chaque foulée, des étincelles de rêve jaillissaient, illuminant le ciel. Des arcs-en-ciel s'étiraient entre les étoiles et des étoiles filantes dansaient dans l'air. Partout, dans le monde des enfants endormis, les rêves s'éveillaient. Les petits dormeurs souriaient, voyageant dans des mondes enchantés où tout était possible. Le cheval et la chouette volaient côte à côte, heureux d'avoir accompli leur mission. « La magie des rêves est vivante, » dit Luna. Nimbus acquiesça. Et tant qu'on courra sur les nuages, elle ne s'éteindra jamais. La nuit s'étira doucement et la lune brilla plus fort que jamais. Morale de l'histoire. La magie des rêves naît du courage et de la confiance. Même dans les moments les plus sombres, il faut croire en la lumière pour qu'elle puisse revenir. Ensemble, avec cœur et persévérance, nous pouvons surmonter tous les obstacles et faire briller l'espoir. Merci d'avoir écouté notre histoire. Pour nous soutenir et découvrir d'autres récits fascinants, visitez notre page Ko-fi. Chaque geste compte et nous aide à continuer à créer pour vous. Le lien est dans la description. N'oubliez pas d'abonner, petits amis. À bientôt!